punya nama kayak gini. Yuk ikut aku, caranya gimana? Pertama, kalian harus install aplikasi ini dulu ya. Like Gang. Kalau udah, kalian tinggal masuk aja. Nah, kalau udah masuk, kalian pencet profil ya. Terus pencet ini. Kalian tinggal edit deh sesuka kalian. Lalu kalian keluar dari si play game ini. Lalu kalian masuk Super Bear ya. Pastikan ini terhubung. Caranya tinggal pencet ini, terus pencet ini, udah pencet ini ya. Tada, bisa deh, ada namanya. Oke, sekian, bye bye.